Похваленный Иисус Христос. Все детки, ходите сюда вперед, сейчас вместе помолимся. Хотите, ходите все вперед. Давайте станем на коленки. Имя Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Nie, все вместе. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Як нованароджаныя дзеці, жадайце сапраўднага духоўнага малака, каб, дзякуючы яму, вы ўзраслі для збаўлення. Алілуя. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем нашу дзелу гэтай святой імшы. Сёння мы перажываем другую нядзелю пасля Вялікадня. І ось традыцыйна ў гэтую нядзелю перажываем свята Божай міласэрнасці. Бог мае бясконцую дабрыню да кожнага з нас, нягледзячы на тое, што мы з'яўляемся людзьмі слабымі, грэшнымі. Бог праяўляе гэту міласэрнасць, асабліва падчас сакраменту споведзі, калі на нас вось разліваецца гэта міласэрнасць, прабачэнне Божае. Таму будзем сёння маліцца і прасіць, каб як мага большая колькасць людзей магла карыстацца з гэтага сакраменту і каб жылі ў еднасці з Богам. Падчас гэтай святой імшы буду маліцца за Крымоўскую Ядвігу, усіх памерлых сям'і Крымоўскіх, просячы, каб яны маглі спазнаць Божую міласэрнасць і таксама з мёртвых паўстаць да жыцця вечнага разам з усімі святымі ў небе. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вялікая віна. А прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Zmiłуйся. Памолімся. Божа бясконца міласэрны, Ты праз штогадовае святкаванне Вялікай ночы ажыўляеш веру Твайго народу. Просім Цябе, павяліч у нас сваю ласку, каб мы глыбей спасціглі веліч хросту, якім былі ачышчаныя, магутнасць Духа, якім былі адроджаныя, і каштоўнасць Крыві, якой былі адкупленыя праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Браты, заставаліся вернымі вучэнню апосталаў і супольнасці, ламанню хлеба і малітвам. І быў страх у кожнай душы, і шмат цудаў і знакаў чынілі апосталы, усе ж вернікі былі разам. І ўсё ў іх было супольнае, і прадавалі набытак свой і маёмасць, і дзялілі паміж усімі, хто меў патрэбу, штодня былі разам у святыні, і, ламаючы дома хлеб, яны спажывалі ежу ў радасці і прастаце сэрца, праслаўляючы Бога і маючы прыхільнасць усяго народа. А Пан штодня далучаў да іх тых, хто збаўляўся. Гэта Слова Божае. Хваліце Пана, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Хваліце Пана, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажа Ізраіль, навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажа цяпер дом Аарона, навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажуць тыя, хто баіцца Пана, навекі міласэрнасць Ягоная. Хваліце Пана, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Моцна ж наргнулі мяне, каб упаў я, але Пан падтрымаў мяне. Пан сіла мая і песня, Ён стаў маім збаўленнем. Голас радасці і збаўлення ў шатрах прапаведнікаў. Правіца Пана чыніць цуды. Хваліце Пана, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. Хваліце Пана, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Чытанне першага паслання святога апостала Пятра. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які праз вялікую міласэрнасць сваю адрадзіў нас да жывой надзеі праз уваскрасенне Езуса Хрыста з мёртвых, да спадчыны незнішчальнай, беззаганнай і неўвядальнай, якая захавана на нябёсах для вас, умацаваных у сіле Божай праз веру дзеля збаўлення, гатовага аб'явіцца ў апошні час. Гэтаму радуйцеся, нават калі цяпер і давядзецца трохі пасумаваць падчас розных выпрабаванняў, каб правераная ваша вера аказалася нашмат каштоўнейшай за тленнае золата, якое выпрабоўваюць агнём на славу і хвалу і пашану падчас аб'яўлення Езуса Хрыста. Хоць вы не бачылі, любіце Яго, і хоць цяпер не бачыце Яго, верыце ў Яго. Весяліцеся радасцю невыказнаю і найслаўнейшаю, дасягаючы мэты верай вашай, збаўлення душ. Гэта Слова Божае. Алелюя, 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 алелюя. Ты паверыў, Тамаш, таму, што ўбачыў мяне, кажа Пан. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў. Алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І, сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І, сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, на кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі, хоць дзверы былі замкнёныя. Прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб, веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Хвалёны Езус Хрыстус. Так. Ну что, як ваши справы? Как дела? Покушали куличи? Да? Да? Много? Нет, немного? Так, слухайце, смотрите. У нас сегодня будет вельмі интересный эксперимент. Как думаете, что сегодня за день? Милосердности. Отлично, сразу с первого раза. Глядите, у нас День Божьей милосердности. Можем посмотреть вот туда. Смотрите, вот видите, там сестра такая изображена, да, сестра. Угу. Ее зовут Святая Сестра Фаустина. Калісьці, давным-давно, ну не так давно, скажем так, в 1900-е года, да, где-то так, ей объявился Иисус Христос милосердный, да, такие, которые нарисованы с двумя лучами, да. Смотрите, явіўся і гэты пан Езус, і ён сказаў, што мы павінны быць міласэрныя да кожнага з бліжніх, да, то есть к тебе, к тебе, к тебе, ко мне, то есть мы не должны биться, не ругаться и так далее, да. Смотрите, чтобы мы сегодня не затягивали, потому что надо кое-что нам с вами еще разобрать. Мне нужен человек. Человек, давай ты, подходи сюда. Но только нам нужны очень ответственные люди. На, держи. Так. Нет, давайте, все, опускаем руки, опускайте. Смотрите, у нас есть вода, да? Наш классический пример. Это человек, да? Угу, это наша душа такая чистая, водичка, вода. Ну да, конечно, вода. Священная вода. Хорошо. Смотрите, это мы, да, каждый из нас. Но есть такие ситуации, когда мы что делаем? Грешим, да? Но этот грех попадает в нашу жизнь. Это не йод. Сейчас я покажу, что это. Зеленка, конечно. Что это? Грешники. Нет, это дрэнныя ўчынкі наши. Хорошо, дрэнныя ўчынкі нашу жизнь приукрасили, да? Очень классно. Так, надо. Держи. Зараз мы трошкі прыкрыем это, да? Не яблочный сок. Потряси, возьми ее. Ну, наша жизнь, скажем так, приукрашена, да? Не очень красивого цвета. Да, вот это грэшныя, дрэнныя ўчынкі, и все, что мы делаем, они делают свое дело, да? Но сейчас мне нужен человек. Так, давайте так. Что-то вы какие-то после Пасхи слишком активные, я смотрю. Смотри, тише, тише, все, все, все. Смотрите, у нас есть человек, да, который загрязнен грехом, да? Грэх увайшоў у яго жыццё. Но есть у нас Иисус Христос, и есть еще что? Божая милосердие. Есть Божая милосердность. И если мы впускаем Иисуса в свою жизнь, Иисус добавляет в нашу жизнь Божию милосердность, да, свою милосердность. Ну давай, добавляй. Можешь много добавлять, не бойся. Всё, хватит. И сейчас поднимаем вверх, наблюдаем картинку. Давай, может, подниму. Да? Оно светлеет, все светлеет, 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 светлеет. Еще добавь. Добавляй, добавляй, добавляй. Все, хватит. Смотрите. Наша жизнь становится чистой, да? То есть, ну вот, практически это фокусы, да? Ну, видите, и когда в нашу жизнь входит эта Божья милосердность, да, наша жизнь становится чистой, да, все эти грехи смываются. Вспомним еще один момент. Где мы смываем свои грехи? В костеле. Более точно. На споведи? На споведи, совершенно верно. Хорошо, смотрите, если мы будем впускать Божию милосердность, да, если мы будем пускать Иисуса Христа в свое жыццё, да, то тогда наша жизнь каждый раз, когда мы будем грешить, если мы впускаем Иисуса Христа, она будет становиться все равно прозрачной, как и вот эта вода. Понимаем? Форштейн. Что-то вы вообще не Форштейн. Хорошо, давайте дальше будем продолжать молиться. Аминь. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага. Бога сапраўднага, народжанага і створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзін і хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых, жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які памёр і ўваскрос, каб падарыць нас вечным жыццём, узнесём да Бога супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў людзям радасную праўду аб уваскрасенні Хрыста. Почуй нас, о Пане, табе ўсміхае, почуй нас, просім ця. Яны сведчылі аб уваскрослым Хрысце. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за людзей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі дабрабыту і духоўнаму развіццю нашага народа. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за тых, каго Дух Святы адарыў сваімі выключнымі дарамі, каб сваім служэннем яны заахвочвалі ўсё больш людзей да веры ў Хрыста. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за людзей, якія страцілі надзею, каб уваскрослы Хрыстус адарыў іх асаблівай ласкай. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ў штодзённым жыцці з веры чэрпалі сілы для жыцця ў згодзе і любові. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлую Крымоўскую Ядвігу і за ўсіх памерлых сям'і Крымоўскіх, каб, спазнаўшы Божую міласэрнасць, атрымалі дар неба. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзлятаем, пачуй нас, просім Цябе. Міласэрны Божа, дзякуем Табе за ўсе дары Тваёй дабрыні і просім, навучы нас годна іх выкарыстоўваць. Праз Хрыста Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Міласцівы Ойча, прымі дары Твайго народа і адроджаных праз сакрамант хросту. Учыні, каб усе, хто праз вызнанне веры хрост атрымаў новае жыццё, дасягнулі вечнага шчасця праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як наша Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашу смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў, сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць.